أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام الطيبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. واغني oda hakuni oda ganta kuni ndendo ganta ndendangi empale odu dusaga katalle subhanahu wa ta'ala oti inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. o gira allahi o sagina allahi kullu nafsin za'iqatul mauti yonkinten cuni kallen kharaga metemea. Alhamdulillahi hamdan yaliqu bi jalalihi wa azim sultanihi. Alhamdulillahi allazi la yuhmadu ala makru'in siwahu odallatiga Allah be ganti tigene tanaka sere suga sere kemene kebe ganti tigene tanaka ma Allah subhanahu wa ta'ala falli Allah tigande palle nterin kandano. Alhamdulillahi oduro kuto nyakita orokuto be kota su Allah subhanahu wa ta'ala laidu ganne nyani adi komon naganga ati kullu nafsin za'iqatul mauti yonkinten cuni kalle kharaga metemea awa kota su ke kalle nyana kalle ke nyana kota su karamo nindi kallumbo gumeya wuyin qadi kallumbo gumeya usunon te nyani lenki sunundo lungun kamanna Allah subhanahu wa ta'ala ona dusaga katallai Allah subhanahu wa ta'ala be agedi laydun utodanga ageti wala nabulu wannakum bi shay'in min al khawfi wal ju'i wa naqsin min al amwali wal anfusi was samarati wa bashiri as-sabirin. irani golle kenan no maga الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. ogiri allahi alla komo ñanoyi wona alla mere ñanogonga tege foni ñanoyi wona alla kitten nogoñayi wolanti baka alla maga birendo kallen na alla maga ado tagati kenya usagene katallahi oyi duwanga ñagamala ngulludanga oyi duwanga ñagamala ngullu mumandanga leminendo khirise yugondo yagare oyi duwanga ore men patiyenga lasana kante ama mageni haja fatmata bata kante amagene aminata kante. Alhamdulillah odallatiga ke barayi onan kawallatiga na ke barayi odi mu'minini ñano islamini ñanoyi Allah fare sallallahu alaihi wasallam ati mu'minin qibarencu angana fay kawa finyani ati kawa finyani agana sunana latiga agana suwana latiga Allah mikenya sere suda mu'minin palli awasuni ghairi yadanga sunonni ghairi yodanga nyagani ghairi yodanga odallatiga ghairi ke kam oiduanga nyagamala nguludanga oiduanga o mamadanga oiduanga o madanga fatmata bata kante. Allah subhanahu wa ta'ala gana kiti kebe kenya nyana de kena Allah kite nyai oiduanga wari yagarindanga aminata kante Allah gana kiti kebe kenya nyana oiduanga patriki mane danga Allah subhanahu wa ta'ala gari yonki ke temere beregiya kebe gan qawaila qengalenki Allahumma ajirni fi musibati wa khuluf li khairan minhu. Allah angano tuga o musiba ke
abaraje ngana dallo du ko na nyi dukane o dore meke kine Allah subhanahu wa ta'ala angana falle nyongo da khairi anna falle nyore meke da khairi anna dunake ka anna faragu da nga aljannatul firdausiya onati duwa unin cuda nga mina o duwa nga wari ya garin nga jen ba mai makamara agata sota barani gida nyugon pati nga samba mai makamara o duwa nga gida nyugon pati nga samba mai makamara o duwa nga bara eta sota mu mandanga o duwa nga kabila mu mandanga o duwa nga sumpu mu mandanga o wari ya gare o da ngolin dome jena mai makamara kalleni wajibi nya hadamare me an kota nganari antelle baniya lay dunya no dalla na nga hadamare me mi barari nga Allah te balla de geide Allah subhanahu wa ta'ala ger kebe muro maga o ganar dunano gonga onan golli dunano golli nya kanya saro kalle garini onona ganin citi saro ke kota garini hada magana daga anta gasage ne harabada anta kan palle fayini falle griyente mungu do foy nan caage ken saferi nyai mungu do foy nan qirindi na ga inda saferi nyani ndallin nan caage saferi nyani khide ngi ngan nan caage saferi nyani ngitele khantandi saferi nyani kha wallahi kalle garanya anta garina harabada angere gollu bernya ani kunya ni dukane Allah gano gollun curondi Allah gano gollun curondi Allah gana karafurun nema igero sama kebe arna nondo odi ga tele kebe arna nondi Allah ntinya furugi bugu musiba ka ya rabbi Allah gano kuy meni surondi no ko tandugo nterin kanda no hana tubire ke ko tenyande nterin kanda no bire ke ko tenyane Allah subhanahu wa ta'ala ada harmare meriti duna ada sula bando danga ada subanga ndo danga fofo sumi toko hadamaren me adal Allah daliti duna annan golinya Allah danga saro ko take kani ati ko take ganari anyeme fofon taka kempalle qur'ane yan kafalli khayfarun khayfalli fofon taka kempalli ati qulillahu yuhyikum summa yumitukum summa yajma'ukum ila yawmil qiyamah la rayba fi walakin aksara an-nasi la ya'lamun Allah be ga birandi ni ken Allah lina hakirde kallendo birene ken Allah maka haya renga hajama kay mogobe geli gannin coro sorfono beni geri nyen kama gidaga hage mite yage mite ay Allah wurna hadisu kof me geli fana maligre na hadamari men chukof me yawmal qiyamah sikka sunti kenga kenci kanga na serebe asikan na bega ken kumpanga na serebe kumpanna bega nga kanani ke mugun tenganga kenna laba ndandanga nanti sikanti kenga Allah subhanahu wa ta'ala arintege ko make su kofumeya walakin aksara an-nasi la ya'lamuna sergebe ke sankunte nyan sergebe ke nyandi waraga sako nan lay angeri sago ngor Allah angeri buturan kota ngori angeri sondon kota ngori angeri bure dangin tengori angeri golu bure ndamben ciwara hadamare menga de bendanga buten koto na kamma wajunden tan yillandini ka wanden tan cagandini Allah galle ko ngenti fosro nanga Allah faren tan fosro nanga islaminin na sefandanga saranu na sefandanga kananin na sefandanga sumpuna sefandanga tampale faini kiya kumpannanga misaki kiyai kasela kumpanga nganna tunanti tongunya ni garefe arini ade delile ni kanni ngas geli serebe gi karan kabila nga jatel laga kondaga geri kondaga gi sage andi fare woriba anda kamande tara kitaba anda digan kanne kitaba mabate makebe gi danga andi kenya wora kamanda hakebe garni fokurumba mi kenwori kengo sanda kawandi kede hadama baga kawandi di kede hadama baga kawandi hadama nan qawa haqli kitana hadama nan qawa kilu kitana hadama nan qawa tunu nanti kalle me wose kawande wakafa bil mauti wa iza kalle wose kawande di Allah subhanahu wa ta'ala aton kono kotai kota be hadamaren min cugarini watara kullu ummatin jasiyatan kullu ummatin tud'a ila kitabiha al-yawma tuzawna ma kuntum ta'maluna
hageri gollu beni deberi hatugene kenya lenki hanan keni kota be hadamare men cuga menyini moto nun cuga khirini be suga tusini khurungon kamma ya gonga dandene sondomunga butempai kannempai ante twanga nyana mogobe daga no kuntanga rino kuntanga sege no kuntanga yankan no kuntanga njo fankamanga asu durum binnenga tusini khurungon kamma asu ya genga ndonno kiyenga su kamma asuga khirini kati kanninga sefe fobe ger golu beni be golnya duna nogonga igan khili katan sefe fonga yali soro beni ga bonende berni ganti tubini kumi simmero ke sefe fo yaba ke sefe fo bure nyande ko tasu iga safana damba tenga onan kawa simmene ko sefe fo mi sendo fo barakaten cuy ke sefe fo mali hazal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran igeri gollu ben debere gosite gollu koy gosirege gollu koy di gollu kunyi kane khurente ma deberin tey zuzun tona kota sandromon tona kota police tona kota zuzunin zuzunyan no sandromonin sandromunyan kiti kuta nan yan nonga yawmal qiyamah allah subhanahu wa ta'ala antengena allah tengenanga faram bogando allah naga bogando melika nun naga ngasuri meni barabane annabi nyimmo ngono khayfaru ngono hada mari men nan kawakan allah itike bane allah subhanahu wa ta'ala ana tandanga ngana risigi haza kitabuna yantiqu alaykum bil haqqi inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'maluna kitaben payde sefefon payde melika nungel safa garente ide at asfeneti tongumbani angeni golle sunyana angeni diga mesu kono allo intendamba kan kubendambe fennaga soro kompennaga bolongun naga e jiwutu no kunnaga so ganteni naga golinya noku anga wurfon nogonga angeri diga mesu ko angeri golle sunya fo mi sendo fo barakata angeri kebe nya bitenga angeri kebe nya bangenga angeti soron na maka kebe ko annan karaken bone kama anga jeni en kama maka ko anga garen kama maka ko anga sumpu kuten kama maka ko anga goli burenda menchu angeti helelu namugu seranga deberen kama helelu ken ko ta ken golli alini bange baranga allah subhanahu wa ta'ala nanga ngutan tokonga ampa badam ma toko ankismadan ko ina qili anga baranga sefe fon payankane fokoku allah ikutene ba allah tukutene ya bina adama ya adama remme onan chagallay de allah mittege fotaga agan chagallay nan qoto hadama remme allah mittege fotaga tege fobe sondo men gan qoto hadama remme allah mittege fotaga tege fobe gan bononta hadama remme allah mittege fotaga tege fobe melika nunga khempene no kumbe akenga dangin no nan qoto hadama remme allah gitu qur'ani no nga khamaga jofe fofo suya o waga su kamma khamaga tintei e odi kenche du falli onan chago allah de awake aya wose ka wande ya tuwanon ta angana ke aya khara wakati suya mu'minin ya gina ngamba kam mo nyai haza kitabuna yantiqu bi alaykum bil haqq haza kitabuna yantiqu alaykum bil haqq inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'maluna hagenyi fofo nyana hagenyi fofo kono gollem po mise afo barakate gelangi balaga kuna la wara kalle ko tangere golle sunya asuike no enterin kandano ke wose kawande oga fini me toro no kanin no gonga oga fini mele semani ni kanin no gonga oga fini mele semani debun no gonga oga fini mele semani tunganga nangiri faban kanga nandaga tunganga onan kawato le kitunkini metunganga nongi nya deberundo kortunya ga wutini do meya loboni ndo kafani nya ga wutini to meya khonna gunta mudo fillon pay besen khonna gun pay oga mekinya na sandara muninga oga mekinya na police ninga oga meji kembonondini oga soronya jamba na me na melebu oga me wure kutunu oga me wure jagana oga mulan melebu ninya na mbogu kani fede gunni hakuni rempa kita ke boneya o maga gomu kana nyago faban kaninga khagunne gunne mangurutu tunga wose hammiya tunga wose sunoya tunga wose memenga tunga wose jote ado dulle ado daqu ado hamme ado kanne
khana ile nyana jikintan ciren kadando ken kaga metunganga anna tallan cunondi onan kawa menya galindina ono kitunkini metunganga ono la kenya bane ono sondo munya bane ono hakulunya bane ono butenya bane hodo hasida ku kebe gisare odage corona ona gana kani ngoda na tere matunga manna daga nyana wandu nyime foso anyime mare menga ando wandu na bembere sititi hana merege munchiti hana jambe nchiti anchumpundan katinkama alla do bonen cha babudan nkama ngana hinnoide yali ke kota be oge da khibaren ko sasa ke kota kumpanya noiba aha minya noiba yalo di ke kota garandia ba mesa ko gise ke kota o gana so ko kota be Allah subhanahu wa ta'ala gatina odanga watara kulla ummatin jasiyatan kullu ummatin tud'a ila kitabiha al-yawma al-yawma tujzauna ma kuntum ta'maluna hatugena hagolunga lenkiya man ya'malu mithqala zarra ke ya ganyinte tuano yugonite ambaragate tuano yugonite antikemba kangana ke ngoli sirilla nyaranya Allah nantuka kazalika ame goli burangana debere Allah nantuka haza kitabuna yantiqu alaykum bil haqqi yalo sumpukutano mike simana ndike kitabe sefefo asafante ngwen tandan chumpunkutu yali jiki bonondano masima nantike kitabe wonoba yali yagalle mburunka masima nantike kitabe wonoba yala wiyalle mburu masima nantike kitabe wona yugonda yakare tagalle mbure matuba sumpalle mbure matuba kapalle mbure matuba soro burube ni ga kanin nogonga ga fitina murunu ga musiba murunu ga horo ni njagana iga soro ndiga mungana na soro be ni kitunga whatsapp kama kiendo wuro iga wani vocal ni ngalla iga transfer ne kati soronga iga soron karname iga soronga lamia iga wandu gundum farasana yali masima nanti Allah subhanahu wa ta'ala dike ko khane nogonga ba haza kitabuna yantiqu alaykum bil haqqi ke kitabe sefefo an tongumba ne yakono anti gare kono angere gollube nya ke sefefo ni kenya kono afo mi senda fo barakate sefefo ke ni kenya bangandi nan kamma anti gare ti finanga nke Allah me wa ma kana rabbuka bizallamin lil abid Allah mi ko metonyo abada enterin kandano corona hakle kita sere su ganan ke vocaliterinka anga ala hala bay annadu illa nan tubi katallai astaghfirullah wa atubu ilayke kota gore ke fonnan kay tampillo de sine bane daru men batara na wandire men na kotu yin kollanga na kari ke wasoda ka wando di taguman cencu wora Allah subhanahu fari sallallahu alaihi wasallam agir dunagi len taguman cebe ko da su wori ke magamballe men la sana kante tampille do sine bane sa rendo faben paytaxunu ma mendo kisimen paytaxunu fonti maga masuno idi golle idi sunon ko Allah inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah idi sunon kina Allah subhanahu wa ta'ala ila antifo bakakeya kene Allah rokutonya Allah ge kiti kebe kenya nyana kona antu nanti taguman cumbange hada mare moga kara mogon dambe cu wala hada mare menyaga bakkan kapalle manganga kerni ganni o selingen kallentu wakatin cu ado tamiso ado jogo khasere kallenya ginya fone ngalenki kembre ganna ngana kemu hada mare me ke gananya nanti di fulane keri jamanu do jamanu nyana sondo munga singirina subutunga singirni sere laga sere kerni kenya gino lenki hada mare men kallengi nya ko selingen mogonya duna gillenta gu manchenyani amara tu saa be sunangiri annan na ganen ci Allah ga golle be nyana anna ken golle nya salli annan duma kama sume annan duma kama istighfaru annan duma kama astaghfirullah wa atubu ile anna gol surinde be wakati li fofu sumito wakati le oni da anke nyai anke mbega birene katanko take anyani wakati nga dunana anke nyai la harana anke nyai angolu ku deberi Allah ti ya ga ngolunga fasayara Allah amalukum wa rasulu Allah worni golu ku wori anna ganen ci ti soro ku tokono qili wa qala wara igerinya soro ku tokono soro nti fosoro nanga igana ni fosoro no nasri meya fonti soro magama digan kanne fonti soro magama bonondinde fonti soro magama gare na atifanga fonti soro magama like na rankama fonti soro magama debere na deberi fonti soro magama korto na korto se fonti soro maga kallenti maga brenti maga kallendo brena Allah yuhyi wa yumitu ken Allah alhayyu alqayyum tunka kebe birenga dumene ken Allah ni soro njatene manni
annan ngammi nyana soro ngamanni annan jote nyana soro ngamanni annan chondo me nyana soro ngamanni an kan na soro ku imani ta har bane nyana isefene bane a fonti maga masefe anta Allah muruno annan lo gallai annan chondo men kinallai annan maga tangu soro ndugay muruni ridan naso ghayatul la tudrak seregebe fay kanu ngai gata gunu sorongi nyagandi ni sorongi drokinana kanungi sondo munga wori bire la kello geniya idi soronya garanto di soronya munafiqini mangangana ndindi katia kembere nanya kana mangani soronkinya ni katia kembere nanya kana inti fosoro nanga mangana nya munafiqiya mangana nya logoroya mangana nya ganandi ndai mangana nya botulai mangana nya tamegana Allah subhanahu wa ta'ala tinanu qasamna bainahum ma'ishatahum Allah di worsagen tagandi mogobe galinga Allah da worsagen Allah maga sereke wara anna logalla annan chono meke labani yawmal qiyama Allah fare sallallahu alaihi wasallam ati miskinon pina kuskorinto nyallo na aljanna be sukane korinto be limanan ka gongiya itugeta Allah imi fillo ka fa Allah iri jukun churondi kon kengene Allah faren chahabani ahalu sufa kubeni genyi misiren nogonga madina misiren nogonga irambane bane genyi yetiniya kupiraminti maga dagonti maga gasake jaga nainti maga dorokenti maga ita durunga do bolonge khi hijra di hijrande beri gid uru makka idi naburun tokono idi yaqun tokono idi remun tokono idi manu tokono idi sondo monkina allah iduro lidi yonkinkina allah ahalu sufa ikanan keni koyi abu hurairata dullenge daga kota yugo dullenge nyongote adi manenya adaga sigi agi salli adaga sigi miside laqenga aga sahaba qoronduku abubakar siddiq fina bogu adi trindi kite yugo atiri trindi kite nga aya yugo na manan ko ni da dulle nyancigi iger trindi ageni al hala ngoro ma wotini danga onde ginkanga ondaga yige abu hurairah radhiyallahu anhu dulle maga dulle ngeri tampindi adi sayyidina abubakar siddiqi adi dugu aga baka ageme killenga atike aya begi yankanni mulla amana ngini ke banna koninda adi aya ke manan kono danga ka alla manya aga korosindine aga fayindine aga tuna alla muri ngini kebe aya reunga ga kamalla mikite sahaba tana bogu kenka asiga kane magarin Allah fare sallallahu alaihi wasallam agi bogo ayan to ko falle agi bogo ada ya gongi na nginya nagato adi tukebe gaye asoyi ato ndagin kanga Allahu akbar adagi degi kanga agi robane adi yoke worta gono qatingaye adi ya kuntinda ti ko ga foni ke itanya foni fulane dageri to na kinanga kuyenya na giri kinanga men salaka igana ati abi hurairah tadanga ati daga ahalu sufa bega miside ngani sugri akenda ngati nyumu wori katike gibefe khalla fare sallallahu alaihi wasallam Allah di berekere da katike Allah di berekere do rodanga katike adaga ahalu sufa ngiriri akota ko mosikigo isuri adikiti berekintella kamannandua ata wuto anna isuminindi isuri qatilila qinga ina mini bane su gana mini magampogu bane su gana mini magampogu bane su gana mini magampogu qatinga yo kennogonga ati ya rasulullah asuyige asumini asufogu ati atorin keranke nyankana mini magampogu Allahu akbar khairu ibn adam khairul bashar النبي الكريم المختار الصادق الأمين آخر الرسل وخاتم النبيين محمد بن عبد المطلب الهاشمي القريشي yugobe Allah gide khono Allah subhanahu wa ta'ala di melika nungi duwadanga ayam ayadu magayan qiyem paike oku banna ninna yo kello miskine laqinga ana yige ana mini kembira ana kiniya mukko motun kanyugun ko de ni do banna ni nyai jiran kollen na lo miskine laqinga na mini anam pogu miskine ngana fogu wakati be ana kine akenna mini hadi woriba mabana mbano ay kitene de
wori serongi bono sere bana ngiya ka misali ya nyani keda kuncuni ke kiye soronya yi oga biriro ya ringa kebiya o meri fanka manken o meri tubabu ngoli nyangano kunkum ma keta ayi kundo sere sonta bana biro gumu kungu dungene kiya bari biro gumu kungu dungene kiya Allah fare sallallahu alaihi wasallam bilali gedi abi hurayra tagi min wakati be agi duguta abi hurayra tagi min wakati be agi duguta ade katinkina Allah fare nga katingi fini gollen no nga Allah fare mini makatin kutenga to sallallahu alaihi wasallam Allah di mu'jiza nyadanga keni kawa finya Allah dikenya nabi sudanga adinya Allah farindanga sallallahu alaihi wasallam keni karamanya Allah subhanahu wa ta'ala giri kini mu'jiza nyani agiri nyanga danga kenya na hada marimu corona tunanti qissani ko karamana ni manni be suga do anna fawta no gonga be suga to anna simma no gonga anna darsu kita anna haqle kita anna tungan kawa kebe kita no gonga nga golinyana kawa dunta gungi nga annan kawa bakadu tike qissai dundara gunga nga annan kawa bakadu tike qissai anga du fosono soron kama annan kawa kemba kadu tike qissai alla gere noye nyanganda nga angere du fosa nga khininga angere du fosa anka palle monga angere du foso duna su annan kawa hakle kitana anga darsu kitana ke qissan no gonga alla gere siga nyanganda nga annan kawa hakle kitana anna darsu kita ke qissan no gonga kenya lono haklen to yimme ono kilun to yimme darsunu kudo wajunde ke manani be suna fokita no gonga o gabarabe kallem baranyani fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin ay mu'minun nafana minan nisa'i al mu'minati wal mu'minun ayugun nafana ay yagarun nafana zakaran wa nisaan kibaran wa sigaran ay besu nafana fa amma allazina amanu wa amilu salihati fayudkhiluhum rabbuhum fi rahmati zalika wal fawzul mubin akota sorongono iginya mu'minini ya igir gol surunde beri kota kote ke kota Allah subhanahu wa ta'ala ni kullo ndine aljanna ya kenya ne kite horenga kenya ne wululinginta kunga kenya ni sadi guma kunga kota wa amma allazina kafaru afalam takun ayati tutla alaykum fastakbartum wa kuntum qauman mujrimin hari qur'ane mugu hari khayfaru ngori hada nabi nyumu ngori khake so akem parandanki ndi misali an churiti sada qur'ane garini injila nyinyi nyenkama zabura wono taurata wono soro fono nyandanga hakane musalifa igir kebe nya annabi nyumunga igir tora be nya annabi nyumunga igir nyanga mankate be yanka annabi nyumunga igir kiliman ko ta ko be debere ndi su halki i halki mo gonka nda su ko yai hada suri qissa ke su asukongi asumugi khayfare sugi khaykati serebeniya igir tora be saka kama annabi Musa alayhi salatu wassalam annabi Isa annabi Nuhu Hudu Salu asu Lutu asu qissa sulmugu isorongeri kebe nya Allah subhanahu wa ta'ala giri nyanga mankate be yankandi kama agiri tugati kebe besuotu corona hakle kita corona kilu kita corona tu nanti kalleke wakafa bil mauti wa iza kalle wose ka wande ya soronya ndango kane korindi kita ka mu'mina gundo korindo silama gundo kori ori kenya ko ahlu sufa miskina gundo kori ana maganya hasidia ana maganya besen konne hawa cha koringa hasida gunya ronan chondo me aga besen konna gunya ronan chondo me aganya nanga fitine tudo amitsogu amidungero kuto kebe Allah giri tagandinde be kina amidunge kenga aga nan kabe ku kembira nan kun kembagandi nduware mago nyugu sirago ala ya khatanten kunu na duware mentoko ani gonnen ko ani khanan toko
sorobe ni gantalla muladi ko haya ringiya adi duna kiniya serem maga jatera ka kiye ko ekiteya wor sege fede fofo sunu rokutonya ko me suga do Allah gidan cigini no ko be annan ciginonga kenya ni kebe murun tongo maga musiba ngono kita ona du saga katallai ibn abbas radiyallahu anhuma atiga tere kille nga tere ndey go yi xibarin kiyen nanti le nyagaren bono ege tale nyagaren bono ati inna lillahi wa inna ilayhi raji'un awratun sataraha Allah wa mu'natun kafa Allah wa ajrun qad saqahu Allah ilayya summa nazala fa salla rak'ataini qala qad sanana ma amarna Allah ta'ala bihi wasta'inu bis sabri was salati aga tere killenga yogo girege ati gire hadebe ngalle nyagaren pati daru ati inna lillahi wa inna ilayhi raji'un atalla dille men cutura adi suturu duna adi sutura nyana agiri kita kalleni hadama da sutura ai kalle feti fobure kalleni sutura nyai ati alla dinka ngatere killeke adi ngor saka manne adi baraje nyagirndi nagille meke kalleni nda baraje ya summa salla rak'atayn agi rakani fili salli ati wasta'inu bis sabri was salati allati khadidu de mati sallinga ado seberiye sasa fitna ndikita musiba ndikita awa Allah angeti ona du de mati kebe keni seberiye nyai ado sallindi sallende beri nceberi musiban kamma nti inna lillahi wa inna ilayhi raji'un awa sahaba ni jukunya faykudi Abdullahi ibn Abbasi Allah faren pa abu tugunne are menyani ke ya aji kunya fayke kallengeri ni kille ngare men kalle adi du saga katallai al atallati wasta'inu bis sabri was salati qad dudema timanneya salle kote nganaranga salli butun kasa nganaranga salli ya gandumbe nganaranga salli musiba nganan kita salli suno nganan kita salli sage katallai angana salli annan kitengutu kamannatin kama antin dangan nanti kote ngenin kita leseme ngenin kita kanunga nin kita butun kutunga nin kita nka manna du de mati salle nyaado seberiye nka mampagi salle angani de mati seberiya nka mangana faraginda nga khairiya angana kote ke wuriga angana leseme ke wuriga Allah ni kiyamulla Allah ganonya ko moy beni ga golinya nata Allah subhanahu wa ta'ala digan kannenga agana nyoga golinya nata Allah subhanahu wa ta'ala digan kannenga oga ke barabe onti sikke oga ke leseme be on turano orona no oga ke fute be do jire be o menyi rona no ngabada oga me torande be o menyi rona no ngabada kontu golinya nata Allah subhanahu wa ta'ala digan kannenga bada fini lanti menyi ni mu'minin chonno menga Allah do duna Allah man taga nanti anna li duna igana na burenkina nganna maga yirancire ronde anna maga nyaga de rondi kemi ko ngide to ana sumi kenko wala tansa nasibaka min ad-dunya igandi ige nyiga igandi linge nyiga soguno kusire asumuranna deberi khalla ger kebe muram maga na ken kadeberi Allah ke mulla maga mungallai maga koy soronga kebe gam maga anna maga nya qaruna utitu ala ilm ayinke yugu sira ko nyane ke nabure kini ngamena di ke ya ko qaruna diga menya fayke annabi Musa fabu tugunere me Allah gere nabure kina ge duna sukine debe dun ko ngeti qaruna Allah de fonya qaruna danga Allah de kenya qaruna danga Allah de qaruna fosati Allah ati utitu ala ilmin tuwa gundo mpontuwa gu ado nyugu sira ko nyane ke kininga ada Allah kutayira baralla nya fisringalle kala mi dangi fisringalle da karamo goide qaruna gi karamo be oda kristan kono hada hadi mugu nyende qaruna ragadi qaruna toni qaruna di jama adi sini adi gol nyangano adi gardini adi sorda sini nyenye maga daga na maduna gangiri Allah gara legiri surkin kebe murun tenga mu'minin maga kallenga na rana dusaga katallai Allah nan baraje kinanga Allah nan gomindi agidi baraje kebe ko alayhim salawatun min rabbihim khairin chuike no gonga tuwanonti kengi tele matago no kono sikki salawatun beti mo gosren ken no nga na antanga junubu nga ken no nga na yampam maka ken no nga Allahu akbar Allah to kuma ke baraje ya onati o mani danga onati kamaranin kandanga baranin kondanga ina inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dusaga katalla ina tu musiba ke Allah ndi yankandi kamma onan duwa karafurenda arnane ma
wona to madanga Fatmata Bata Kante ado kallana ma Aminata Kante i musiba ke ina kina Allah ni musiba ke yang kandi kamma Allah nti kuma baraje nga barabada Allah gana su seberindi na munye nyongo danga na karamo sire kinoi Allah gana tubi no ndo danga inna allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirina Allah tuba no mulla Allah sire sonon to mulla sorobeni e gadu sonandi ni baka yangon no nga Allah barka sonde mulla la in shakartum la azidannakum hageni barka sondi na jidindi khairinga Allah gano ko fukun ko moya seberiye musiban kama seberiye tuwanon cefa kama di takanu sikki sabrun ala ta'a nan ceberi Allah batten kama Allah batten ko tenyani seberiye nyanka tanyana Muhammadu sallallahu alaihi wasallam seberi Allah batten kama kafirin ni toro mushrikun ni toro kakesu kama ami buti wure ami langa agagli taifa igedi gulla tanin pilligi nya ferenga matopunan qara ferem maka agiraga ta ko yitte ngure Jibril ado melikan li tempai anya ko tebulle aga tebulle mpai ni matebulle nga yankana jaga Jibril do melika gide melika nyani do atiya Muhammad Allah tinna salamu ngaranga ngey medi salamu ngaranga Allah subhanahu wa ta'ala ti gide melika mpai ndana nyanka katang nan cugandindi angana dunge nyameri Allah dikine gidi ku filina ga taifanko ana behi kamalle wani sankunde hari batenti worini Allah fari sallallahu alaihi wasallam kama har na bute mero no gonga oga tambon tugana me oga ntaka tambon tugana me ke gajange bentinya na kanin no gonga angenin kam manka angenin ko tu manko tu andillanga mallanga andin champa manchampa ngana ti nyampa maka butu kulle kengi nyana sababu anke nyimena ya guti dua anga golu be nyana na ile dua nganda ngana salinati kama na kande no ndi fulane danga fulane gake alhala be alhala sefe anna boke alhala burei anna ro alhala sireya agananyi munye goda agananyi seberi goda ga yampana memaka kempale jaman no nga frauna mewe jaman no nga Abu Jahali mewe jaman no nga Abu Lahab mewe jaman no nga ato kadi Mughira mewe jaman no nga Qaruna mewe jaman no nga Hamana mewe jaman no nga Tonyonda ngwe jaman no nga Jababira ngwe jaman no nga Mutakabbiru ngwe ko fo su no nga ko fo no ko sere me kitene sere suga do Firauna yugo hamaka kanga sere suga do Firauna yugo hakabilanga sere suga do Qaruna yugo hakabila no nga kala gere kebe muro mo onan ceberi kamma ona munyi kamma ona yampi maka ona meri waiba ona nduidanga Allah gana kande no ndida Allah subhanahu wa ta'ala ni kenya mulla wal kazimina al ghaiza wal afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinina isanu ke folla qillati kitene hada mare mengi munyi isanu ke folla qillati kitene hada mare mengi mi yampa angana munyi angana yampa Allah nan kinyandi isanu ke darajanga angana munyi angana seberi Allah subhanahu wa ta'ala isanu ke daraja anan kinyandi Allah ganonya munyano Allah ganonya seberano Allah ganonya uga yampano wagini maga Allah ganonya uga munyini Allah subhanahu wa ta'ala ona munyi soro maga soro beni Allah gero worsegiya waja'alna ba'dukum li ba'din fitna tasbiruna yalla Allah do taga noritu dunano gonga ona nyamme kamma uganti me fitinana uganti me jaribina ayi amota gatikenga yala Allah tannan care alle muku sare de muku no gonga asu annan nyaare ndaga menya wuti la Allah me ken konandanga annabi nyimu ndan chama kella jarabi annabi la nuhu alayhi salatu wassalam are menya da gonne waja'alna amwalukum inma amwalukum wa auladukum wa azwajukum fini kusiki kusuni fitina na bure fitina na bureke be angedi muru angedi ko fume Allah am pitina nate remme be angedi sara Allah am pitina nate yegi yaqibe angedi yaka Allah am pitina nade ado gonno nga dome aga murnu kato gonno nga aga ke finan de berindano aga ke finan kortindano yugo be angedi yegi angi yegi nantinti nyana fulane remme palle ligerunga
antan mulla antalle mumulla dan koni adan ciginde konnan ciganga hara remme be angedi sarante mulla anari anaya garinta na wutu ana kempo sanga ana kelle mum posalle munga hara e hujene ana kelle mun ko analle mun to onta suni fitinanya yala na hadanga Allah ya ganti ke suya banterin kandano ke suminya Allah falle de Allah nan ke nyamulla gede ke musiba yan kandan kama Allah nan yanke anke nyamulla gede ke balawu yan kandan kama aga mulla nan gata aga mulla nan kenche nan pai e odi fogibe ko sorobe ni giseberi musiba ngeri sorobe ni kitado serege be qissan ko hadi mugu qissani ku manani man hada mari man haqle kita kannan duwa dudanga angana duwa dudanga Allah subhanahu wa ta'ala na khairi kidanga duna ana khairi kinanga alqiyama Abu Qaladata kenyugo sere nyani atogone Abdullah ibn Zaid ibn Amr yogonati ibn Ammar ibn Nail ibn Maliki al-Jurmiyu al-Basriyu qabila igatine qabila ta Jurmi abaka ken qabila ay keyugo anya tuwanai anya fontuwana anya Allah kannanai Allah subhanahu wa ta'ala gida Allah jaribiti manne adi janguro nya yankanda kama lembane ani maga geli janguro nga fonne janguro ngo hore koringeri kita adore men daga sahilinga sahara ngai daga tagunonga ka igano kube ado jilla kentinte nyani kanno kuke jamancu titagununo no kuke ghirinte nyani fonne gundu fo burungu killenga ngana tange bakano angi tele debin no wagata andi gemmi Allah di la jarabi Allah di la fitina ti janguro Abdullahi ti kota yugo gi yanka ikunyi kurenyayi kende be ya iti dugi nan daga yile itanga aga yile ne materen denga lingone Allah subhanahu wa ta'ala ga gesu ni katike yugu sireya atigi tinto gupe nga itoronga akamangalla tigana agalla barkan chokondini ti ken Allah kome ayire khusira kamma atigira kamma igira sogunte ngori idi wori tankutunte nyani kitunkutunte nyani fetem pakanyani tugo ayalla tigana etiem paba anna Allah tigana maneka makya hala be gira ngori ba atike hala be angeri ke wori kenan kawalla tigana wori kenene la Allah tigana isono me la Allah barkan chokondini inan kawalla tigana atillemme atalla tigande wajibo kama wakati nchu atidi tunanti limanan ka honke yugo ma ati ido yugo nga masala nga wakati be atida nga angeri kama lingi danga idembane ani maga agi sonondini agi salijiragandini asal wakati nganari agi tangandini kimbaka nga bito sikilenki imi fofo de berigi batenga adi yugo nchonondi adi yugo ndema agi uta wakati ba atingi muru na magana ki anna bane de bendati keni kanni ati boga daga igandi muri anna daga khanta anna al halanto angana muru bana ngutunu ati gi bogiti itelle idi kille laga mi garini igi yankanda fana nga bane igarini giden do mena hanga idi magambane yugo furo ngori gundu fonu ndi boko igi bake idi no ko yugo ni tungaro giya Allahu akbar idi tunantare menyani idi kummenja baydi bul isage katei atiger salamu ngaragera kamate atin cereke an bati wa talli khairi ati jabu nyaka mo ati yalli anke musibange annabi lay ayuban musiban baka bati ay ata musibange yunusan musiban baka bati ay atalla dai me jangrandi aya kendi yogum bagandi adare munchu kere are munchu karbaka magana burenchu bi yalla musibanke ati ay atalla di manne adi manne konda qur'ani no atalla di jakati ko mosre nyani ati seberntire menyani ati wa ngumulla ko mosra gonda seberntire ma walla gana me kidanga awalle menga alla di kinyine manga ndi nyugundu fonu ndi bogo idi sedi ati ndalla tiga ndalla mama ataga duguta na ken ko ngenga ati la ilaha illallah muhammadar rasulullah atayon kindaga ati gomba imenga ikompe ngai bani iti ke sere ike bane la ke bulunuba iga kenga mi ya renga yugu sikia gari ni so ni di memba gandi di gangu iri igira kama bane suira kana titanga isumbuni jipene imenka ma isumbuni wunu
ile seme igi faini ta haike kome tuba ite ketante Abu Qalabata tu ibn Abbas kapale madam menjange kenyi ibn Abbas mulla nyalla fare mulla sallallahu alaihi wasallam atida to mugo ati kiyana Abu Qalabata Allahu akbar ati soro siki kapai kiya idi wankina wagari ida yokum payde kasanke nyino di bulu kenyani sorondo sama musiba nga iseberi kallendi nya kamma ituga di minya fofo ima aljanna Allah gana aljanna no do si ndenga nyana gana sabunu be kofume igana khalsi be kofume akinni ko akinni lenjanyai agana kinni lenjanga akinni timanni keta ayiti ne khadi fode ni kamara ninka khadde ni sumare ninka khadde ni jabra ninka kati khallempa kati nan kawa yigene bakella sere suga do ay ini khalsi nya taguni ni yogoni tele nyinyo qoboti khale yogoni khalle nya hajutana yogoni tele nya garun qoboti pasani magadama nya no ko perinya imaga nyaganga na nya kazalika suko funime na kini manyo mai ayi haklen to ko besu khale nga manne danga kummene ame ganari fulani yanna tugadanga kadi terinka de kadi kite ke terinka serebe gana kara soronga na dagere duwa ngenya sorobe ni dagere duwa khalisini ko fume na kini kens kama nganto na sagene katuko asagene katare munyai agere dama berondi duwa ngebe nya soronda pasanya kenya ilenki yogoni ni galle nya talla yogo galle ni fulani duwa nginda na duwada kulle munan kawanya na haqlantoyi soro kurungo beni gana wori baranga hama tuwalle monya gena hafa ba tuwalle monya igi siga hay bonneke wo dunadu gan kibare nyani keta kallenga na nya antele sigi kunga annan kitenkini ya kebe gamma ka furendu an kalsinga na kofume sereta na niya ga kella gana ka kapu kitunga ni isfankan jogo ken kamma ni semben jogo ken kamma furelle mungu taako ni sunonto hana kella gana kenta kandi fulane do wujune nan ka kondi kenya meri yankini sere si ndenga na nyalle njankalisi yala laitela baga kitenan tayin takandi ni ba nyaga ngana nyagalle manka manyo makalsi ayo ko laitela rege ba alle nyugo ngana yekini sorobe ni ga sukara litina kanga marumbo to ngarini tammi senpai yala nken kemba kaduma gangatini fulane ndo kenan ka fulane ndo kenan ka wasu kitembana senti keda daga kalada ni sahaba ni ma deberi khayfaru ma deberi Allah fare meti serena deberi faren chunna fe Jafar fati kota ati isna uli ali Jafar ta'aman fa innahum fodi kitalenki Jafar kore kharigande deberi katia ataum ma yushghiluhum fori ya kebe gi shokolana sunongi ya wiyengi ya tampiyengi ya ani shokolana baka sorondenga ya ganjingi yago hagira habe ni gabaranga kadiga ndun choro hana kiniya angana daga bade ya ganjinga furunya soronya go habe ni gano hagiri hana yigande de beri kunna yige mu kunu beni gane na yige o meta nanyo kungu tan nan yilleno sahaba ma de beri jehengi kala tamisengi kala sugongi kala naningi kala magi jate yige nyamene kerinde nyamene gumbunu nyeri gumbunu tumi nkama Allah di kesu ko ba yallo gana sigalla jonga yomal qiyama Allah fare ngana dogo trindi ati ke sunna sere sugari yillandi ke Muhammadu falla yomal qiyama idan cikeya hawdu nga gana jingutu nanti yaminindi ni melika nungeni kitem bambanda naga sere sumanto nyode anyi mandandu tonyo woranda Allah fare chunna yillandi ogi kor wakile no ga ke gajanga bakade bundo jamanu no nga allan kan ne fede jababira ni yugwan no nga firauna ni yugwan ni jaman no nga debun no nga kunti dungene ke maslaha ga bake lew pasantili ngi kundang kabila suga du kun jababira ni wono angana ta annanya serebe ma kallenga na gaja angana ta nya serebe fa ba kallenga na gaja fitina nasigi khonna gun nasigi onta hakle kitana seregebe daga jolo de frontieringa wajundu nan kawo yilani nan kawo saga no falli serenga nakara igana duwan kalsi bekini haga mulla nanya sarakatu jariyatu har nyanga daga sorondi baganda ya foni habe ni ga birena sagere kata hakunya furelle munya foni
agana khalsi be to khebe to are munya foni duwan khalsi ge khari kini ya nani muradunga i meri gana hakle kita corona fogo bo yille onaro kamara onaro maro kamara onaro te kamara sadaka nyani tanu ona kini fo burefe kagu mempa ona ke kini ai kaduan khalsi nga hakun kitenya no nga hanti mula har sere mega hakentunu allan kannen tono allah subhanahu wa ta'ala khato danga atike sefe fo bangene akota misqala zarra angel wutu sere falle angel anki tollo fo an kallegi fe yomal qiyamah ni saga na fongu menga khoronti kanal lay fonne ke duwan khalisi yogoni manan ku menyani yogoni jagundi menyani yogoni khadi nyaga jangeya yogoni me waxini ndo mena khadi me xuja xone lay wutu anayiga gide lay wutu anayiga xono nguta xuni fayini asuno ngi sondo menga fofo so anka palle ma aga dika sondo menga annatu nanti kite nyana ndo ken kama nga yomal qiyama hari kenga nani ken kite ngemi yanka tuano natu asu alla farendi kenya ko angedi seren tonyo ti misqala zarra akaman sondo menyagi bonangure abute nyagi bonangure asondo menyagi memangure adina nyagi leti kenga ayampe magamurude anna du horandi hora ko baka kenga qiya kempale yomal qiyama antele ki haqqi sageya anganaka ke inde kage ma saga ngana toro yomal qiyama alla nakita dana andi kobonci andi sampa anda maka anda fabaka andi haqqi gadanga asu amban khasonin kenken qosengeni kebe ke men sonin kenyai corona re entagandi yampayini ti yare begeni khonna gunyare ngado kankara adore mumpata ati re nan tagandi safa alla ni kakara nan alla to qur'ane no gonga serenga na fati no kubeta khadi re entagandi anna maganya fitinai re fitina mpa debundo menaka furen kalle sino tampille sine tanjike sine yogoni ankitene kenga yogoni tikitene aga kubeni ga kamana iga yomal qiyamah itela gogia ante la bagandia ager kabane be togo lemu yogoni rogonyani lemu yogoni horonyani khata go hana me fam ka ke obirena no nyona nya kammo o kumidungi corona tagana khadi gaga hani yakankinya be suga tele no kubanna da khalisu gumen kara ager fofo togo anyare ya gare go ga taagunu lampan kumina dire munga ay mirindini anyi mirindina ile ngana kire ay korosendi ni baranga ana kufununde beri ile ngana kire ana kinire mu ina daga gaga saka basura saka aga kenga tan yogoris folla ke ngari bafen kotu ari salamu ra lembe mbokate ata inga juna mai abogu atalla ko be bismillah atillankina kallenya konanda ngabono sasa idin chotundina Allah konanda ati inna lillahi wa inna ilayhi rajiun awurunte lo adi lampanyin keri lemunti ma oy bitengati ay o gana lampake kumuri lampake tenyo danga khe ya ilenke khe magantam ponyani ndugu na keri ona maga daga wande hakke wutu ya garen tananyi kine maga remungu maga ati khe nyane har lampate be ga no khe nyani o ku ya garu sage nyana khe ndiga melanti kongini serebere mungeni fogoronga kungu mulaire muna saitara nya khen kamma fotugunu lanti sefene imani lanti sefene e giri gore nyani mame gare wora abada giri gore ke allati li zakari misla hazul unsayaini yugun charo fili ya garu sada bane allati annanga qur'ane no ngati giri gore nyana babu wosaiba ati giri gore nyana nyaadeiba ati giri gore nyana yiga na fotugunu togoba nke kemike gare me worgel alla ninke taga gare begeni gare bangante o suna me muga kama o suno kitinkine me akama bane sulanti funen kutana bane sulanti funen ngala kille kama angana ko tangu soron patana angana ko tangu sumpu kutunu kamo sugi daga sigalla jonga subhanahu wa ta'ala angana tambu burero ndu fure anyi menyana fure akota alla na tambo tu gampalle kebe gambono tangere dimina bero furenga angana bara furen kayen tagandini alla worni dimina ranga breke no nga angalla nyini duka na ngi kenyini duka ne awa barzakhu ngana daga ndo fure ke menyino khem pitina nyaga debu no nga aga jamanu no nga adi kanun kara adi debun kara adi sumpun kutu kesu tolongo mbala gundo tonko ngombala e kempala kinyeke o gananya Allah galeli zakar misla hazulu sayin gajangeni minne Allah fare sallallahu alaihi wasallam ati sahaba nindanga ngana fatiha maga suno ndi fini filla hato hamaga ndi Allah subhanahu wa ta'ala digan kannen to hamaga din chuna gadi debiri Allah fare chunna feti gare de
asunna ni tolongo nyai asunna ni wakile nyai ko nan bara sunna nga onan bara qur'ane ya onan to yonkilungu anta ka wanyana kulude an ka wanyana kennan kenya haklalai onan ka wanyana la kallinye anga ke diga me be kono keni ladai lada lanti sa sharia pankana bada Allah gana khairi kinoy Allah gana hakle sire nyongodan ke ya gare adiremme ale seme adiremu ini manne nyana di lenyugo mbagande kharange edi lenyugo mbagande kharange nga egeri bagande kharange nga andaga taako faabe mbutiki nga gana fonne kita itoko kenyai lemele lanti jula ko danga sino tamro korgore me lanti jula ko danga ko sere gore bitigin kanu e jamane nga iraq jamane nyani lembe ngana ko agara kinye sino tamro korgo tum gouvernement ni lenyugo ngutu anada garo sordasa ko nga kasu garu lenyugo bane wutini ananya sordasia yogo siri nanti ya gare lembe ngutu yi nyana sordasia ido lemine ndaga seberi ya lambaten kama uduguta kenga nan seberi musiban kama uduguta kenga kama nan seberi na allan kute togono sere suga na seberi yenta kanduni sikko seberi fana nan seberi allan baten kama seberi fillane nan seberi musiban kama alla gere musiban yan kandan kama abo qalabata qissani kenga nan seberi allan baten kama oda alla faren ko ado taifan ko ayam pataifan ko maga ati melika nundanga nganati hana gide nyan kandi kama atinti kende berentina kadi togono la alla worni remu begi ya remu beniga alla bata illa silinga alla worni inya alla batano alla di sahaba gorom bagani kulle silinga ni remu nya sahaba ni nya alla kanna na debe mu manya alla beti debe alla faren seberi yenda ngagi seberi agi yampi maga yampe mpa ado seberi ya akisampai abu qalabata kale musiba begeri kita seberi kama agi karalla dal janna kini nan seberi allan baten kama kenka kisani kanninga e allan kuteen kama anna allan kuteen wora anna seberi anna fitina wora anna seberi an seberi ni kammo anna du korosa hara gallinga nyonkinda maga deberi magamba nebe ogeda kisan ko idangin teke yagan nan banna yugo banna lemme yugo ari kharamo ko nigeri karu mutu nan daga do kharalle mu ngabaka igeda ga nunso hanga igatele yile debulle munga karin daga na to daga no gulate urongero atorongu turungen kanne ngadi kupelle mego daga katu kompe kadi folla ken kotu magamba mbane miskina lemme nyani saren kara faben kara diken ko kholle me atoro maka kompol lemme agari yaga ne ngorati folla ken caga nati ai ike sankwa ala yuru manne ndera kadi folla ken nyaro ati fonti magaire sagalle mbanan ken nan jogo sagan kam mankena so yinyenga adi yiganden deberi adi kini yaga ne nga yaga ne nyige akenyi mege urollo isoko khamidu ngeni lampankerni sondoli nya kumunte na maka kompe ngai gatini buji ke kumunte nga maka sondoli ke ayo qur'ane ngunyine ayi garanga ati wakati suiganati ini ya gonte ga iblisa nari an kan kene kammo ke ya gannan parampere ke ya gannan gomunte e anyon kincha hante anti tunte neba antanga junchurono ba ati igana qur'ane khara igana kori ina daga sondoli kumunte ke ni doro mella kamma arutu doro legere ke adi kembi na bi maga fankana doron pillande ma doromu ku keregi nasu bi nasu dumbundi nasu moyindi nasu fankandi kengo mi lankerenga ede sali jungutu salli adi lamburenya adi kitumpana yaganendi fai aleseme ati mandan kitenkita ati kenalla yi wuridi kitembi iblisa geri katia nanti ifo buro loni sondome isimme jaidi du summani de jahannaba yimbe nyai idoro mesu ganaro yimbe ngai na simme do jahannaba yimbe nga adaga yaganenga rakari wuti no kunga yaganengeri mobili ngutagi daga agi jofa timpaba ati maga konongi wino kube anduwa ullege maduwa ullege ancara kanil lege alla dan ko mosira gon ko anga atin daga gom magambane gel alla nin taga mame wori abuguti qissa ngari ko fabenten qalanti tagu ngemi ke magambane wori adi no ko ke tagu manca faben dagi mobilin cigindino ke ngamu magambane nyang kabre nga gollenga ara kamada masala adi uto ada ari kanga da masala adi trindi kitte ngada mo gonko adi ren nyagaren qire agasiki ati yaganne kanke tuba ati ke angwi magawri ati lenya garenya na talla di fofo nyangindang ati yalille me kango mulla bandille me ke yindang cikita suwa agi seberi serega na foto galla da alla na fonyanga ngana haramen to galla da alla na kem paraganda nanya halaliya harame ke bagiri to galla da nga wuronno illen ke alla de halale ke harame ke faragu nanya halaliya da khoron ken allai
Allah fare sallallahu alaihi wasallam ati ko mami foto Allah danga Allah ge me afara ko foy kebe gampese koron ken Allah ngute wona wara le nyagaru ngam maga jeni ti wandi le nyagaringa sare ngam maga mame ngam maga baye ngam maga gira nyagare ngam maga angana tambu burero ndi kemene kala ngute kebe ga kamwa yingi nan kamma ko tabe anga nyinyengure an yugunya jambana le nyagaru ndan kisumuru ndan gira nyagarunga angana tambu burero da tugenanga korono gollu churondi wa kana abawai salihaini lemmen cara no ngana suro Allah ni remu ku korosi ni aduna kallem palla ni korosi ani fayini ti rumande nyaake nyai koron churo de sara yagaru koron churo sara yugo koron churo telefon mutu wani le nyagarum pitina wani le nyagarum jarebi Allah fare sallallahu alaihi wasallam ate halale ngam maka kanno agi sege alisra wal mi'raj agiri soro wori jahannaba nogonga ti sirengi karanga idange gati furenyi gana ini la kempaga ti motin tendo motenga jahannaba yimbenga iga nogonga iga igana ti ya jibrilu ati kusoro manni ke kinya kuwa ati kuni jena no nyai ina bara halale ngana sukedo haramenga Allah gano kisi Allah kutenga yogoni di keraga halale harinti yaguna kongenga yogoni di raga annan kawanyana harinti yaguna kongenga yogoni di raga seronchu gana kefina haramen de bera toko harame ai alantinya na halale serensu gana kefakadi nanti ya halale gajana alantinya na harame toko halala gonya goron kenan lai goron cheberide mahamuru motonu Allah di fonyongo dangadi ibn Abbas radiyallahu anhuma ati Allah subhanahu wa ta'ala agi tagande agi fofana be taga lawhunga ati inni ana Allah la ilaha illa ana wa muhammadun rasuli man istaslama li qada'i wa sabar ala bala'i wa shakara li ni'maya katabtu siddiqan wa ba'astu yawm al-qiyamah ma'a siddiqin wa man lam yastaslim li qada'i wa lam yasbir ala bala'i wa lam yashkuru li ni'maya falyattakhizu ila an sawa'i ibn Abbasi Allah gana yampama tuwana nyane Allah faren pabu tugunere me Allah faren duwa danga nanti Allah nanya tuwana anya tuwana gore anya fontuwana adiga mempai ati Allah subhanahu wa ta'ala agi tagandi wakati be agi fofana be tagaro lawhunga sefe fon kamma ati kena Allah kemenete dunke Allah falle Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ngai fare nyani ati seresu angana dungen ka Allah rokutonga angana seberin ke balawun kamma angani ntiga angani nema be nyangandanga ati nan to goncha fana yere nanya tondunke nangirndi yomal qiyama ando tondun ko nyangili ande bi nyimmu ngai faru wolini sorosuru ate ka serebe gemi dungo rokutonga angemi seberi mbala un kamma angemi seberi musiban kamma aminki Allah barkan sogondi annake menetana muru nyen kamma ke Allah falle kamunga ke Allah falle Allahu akbar ibn al-mubarak Abdullah ibn al-mubarak ati musiba wahida musiba ni bane khangi konuta nyana musiba ni filliya kallebe anga baranga sunobe anga baranga kannu be anga baranga debere be anga baranga hasida go be anga baranga naburum bononde be anga baranga yonki bononde be anga baranga musiba sugiran kita duna musiba keni bania kanke nyagi konu musiba ke kane ange milimanan ka gonte atanya musiba ni fili keni kaninga musiba ken to ni musiba khas afillande ke ambara jendu gutanga Allahu akbar ambara jenga na dugutanga ancheberu ngana dugutanga kenya ni musiba po gorenga ani musiba ka fo musiba yi Allah to bara jen dugutando Allah ta seberi yo dugutando yi fofo so hada mari manga no gonga annatu nanta Allah subhanahu wa ta'ala ya seda aminya Allah falle anya Allah jonga khifaru ngeri nyam gobe annabi nyumu ngeri nyam gobe corona kende beri Allah gana khairi kunen terin kandano Allah gano legerun churondi qissa ni ngere qissa nuku wakati li yendanga alhamdulillah ona fokungiya qissa fanani kanninga ya gare yugo kinen kara adi kina ma adi de munyani kanu gonga le nyugu nagati le nyagaru siki kine ke butigi le menya ma ganyi gage na gi kore nyi gandini Allah batana Allah kannana
akore ada su koyi Allah nga ada Allah koyi adi tangandi Allah agana tele miside adire munyan tele miside le nyugu fana ke kengi sino tambro korogo kengi kharangen yugolli kallendi kita kallengeri kita sunollo kan nogonga serento no butigin tege sorongeri duan kalsini beni kiniya idiga ko ibane lemungo kallana maga kenya ni duan kalsini oga ko no soronda nga sorobe ni ga duan kalsini kapamea khadisa gandi kati furelle munga ini al halan churondite duan kalsi feti ladan kalsi de lada nyani lada begeni ado bre lada lantinya na bana kite lantinya na bani nyaga ngamaga angita gunu manyom mananga manyom pa bananga sorolli di damankinanga di dancankinanga ambirante nyani kengake agana linganda takanda nan kabila nakanga nti ken kalsindo ke yokko gara ko fumi manyom ma bani ani wutu o farni misali ya nyariti wori sorondi me wali yere tuwano nti duan kalsi antinya na ge kawgana misalun kotu ambire nga nanti anga kebe kini soronga soroni saga nga duan kalsi kan kenci gai anga na kalsi berondi soroni saga nga serenga na sini kadi misalu ya keterinka sere sugene haklan tanyi me famu wir ido le minangi danga ya garelle seme ante tu dire munga kebe igana adaga nyinyi gaga nambange atilika ke fayo danga ari kampai ata qimani wujuru komona gati do tankerege dirhamu ken naburu gore nyai ata wangu murna maga anna tamboringa kake anna gaga ndamure sado kasonga kala wakati ne kasonga na kara olantaka kake olantaka le menchaga nindua nadaga keme gode antuge ngana keme dirhamu tuga anna le minen chaga ndidua yugo ke hinne adi kake gaga ageri kangaga ade khalsinkine komona gati ado tankerege adaga no ne wutu ade ren kutulei aro yugomma ada galsila mane to khimaga adi killenguto ay telere munga sorasin kanga sorasin kristen banga khirindi nanti killenga iga tele mobile ngutu no kube jamango bo ma wuronga rono ami mobile kita ga tele ami setu fo kita atoro siki fe qissa dalade geli a 1965 qissa fayki agi sege ageri no nga ami mobile kita jamange be nyani ganni mobile wuru fo mi gebo ma wuronga rono sorona gati allo no tagisi ngadaga na tagisi gumelli ami sere kita tirini ya garengu mulla khumene bani anto ko khumena ni tanji kembi to ngana timme khumene falla bani anto ko ta bani anto kimma lemme nga tanji kembi to ngana timme intaga dungene ngana kalsi tuga intagi lemme chagane kembre di kaitin sinye ale seme ayunu asuno ati yugo ndanga sasa ni ngutumbane na soro kuna kati palasin tuga aro ya garangi lato gi baka igi bogu debe no nga sadiga jofene gi jofe gunnenga adi ya garanti ndati manen ciga ambane gere mobilu ngutu ya garake sima mai hinne ni islami nyana di mogoko ati ko mon ndin kanya gaga ko mon nakati do tankerege ko mon nakati ke imma ngi tele kemenya nille membagandi ngeni le membagandi nille menna kille ngutu ndanari khalisi kute na butigi ngunyi dana gage anake to sorogo ani faben po khorenga ko no ni kharangen tuga bakke shaytan ri sangata yin ko langa da sondome a woto turungunga nokube bitam binnengeni agi jofe no ngari mobilin ciginda di yagare qili yagare ndai me nda alla ko yanga nda alla di faren ko yanga maka kenyenginga maka fobure nyenginga alla gana khairi kina duangen dambe alukene abara ade khalsim bogu yagare magari yagare lagati tanga ga bo kono nyenga ada ga telaga khilin nanda ga sedi agari yagaren cedi nokube yimmengo mo gidenga awru adagaro mobili no gadi yagaren to ko sedini yagaren ti en kama le mungin palle angotu nanti migri kilibure atoko duwa nga kharon ko to duwa ngade aga bakano ngati de munda nda khalifa allah kalwa garen dan khalifa allah kalwa garen to gadan khalifa allah ke duwa allah di jabi yagaden saka feren no nga ayi bitam binnen no nga manenya allah subhanahu wa ta'ala itangana kumme jaba nan tangi sere sedano nga Allah na nyire ndano nga en terin kanda no khadi ke qissa terin kade Allah subhanahu wa ta'ala duwa unjabiye kada qissa terin ka khada Allah safan dem pay ko men nga na tugeta la wa man yatawakkal ala Allah fa wasibu illen kire
taxi manin daga gara singa iti wuri ori o mangori allele kha awa sorofono be ni ga tele sasanya ni wutu atin tu mana tanya ni wuti idi sendika ni be gano ta yadi nante ladi wutu agi jofe no kuba gari ya garanci da gunnentu ati jamanda nga kuberi nga mobili no farni hajwa abogu mobili no ya nga siki te go karanga jaga gumba kadi ya garanci dino akenga siki wakati ba gari ya garen ngora ga fumpene atalla gonne ke jaga mikara ndugu nanyi mebo go bakam nan ko stu mamma agere gide ngutu no kuba allah subhanahu wa ta'ala di khayfaren kai kengeni samandinka sama kandi lipa tengenga adi lipa kankambara ngari lipa tanga gide ndugu tay menan kana ma agi luke sorobe ni ga mobilin no ngai wurun telito o so fera nya fay ke luke ne idaga kate idi ferenya chile ne baka tengenga ferengi baka kankambara nga ferengi baka tanga ya garen kai saka feren no ile seme ke ya gare ga giri minne yugo ti aya ni ke ya gare khibaren to amma wura geri sigire idi suuti diro mobilin no nga yugo nyino alay mobil wurundi na di mobilin wurundi di leptani fampa igi jofe genyi tele de bebe leptane nga ya gare nyino nya murunu igi jofe no khube yugo nyon kimbogu idi ya gare ke jara ya gare ngi selle tan ko se nati kunke nyan ko se jogi mission fetenga agi kili ari qisanko dogotoron qlisendanga ari telefon mutu sordasi nim ka kebe gano akhirindi no qilisen qilati kele mine flane wona tiyobo atandana ma andana likara masarengi lepta nyiri ni kata yasidandi kita killenga makrise ke garini agarni sigi ado remme na melisa renga ga wunu ya garengeri mo ko yugo nyaka jimbogu idaga kati fureke taxi man ke furenga diki tella jiba ida ko mo kuna gati nyano nga gode ma amanka asuri sujudi nyalla dan Allah tigati ya gare ka Allah safandan nga jaga Allah ikamunga Allah isafani ni komondanga Allah ikamunga Allah ya rengollenga hadama dem me ona tonyongunde wara kadi tonyongunde mpai angana sere tonyo nanti ambane da bane ani Allah garni tuga ndenya mo be Allah imani kentu sama qilli Allah fare nyana di keri ageta Allah ko ne fiti ya gare ke Allah ko ne na kenyai Allah de sama qinja mbadi keri ya gare di jara idi kemenkini sorda so krisenga uruda ngana saro ko tanga nyemene ari kai tinde beri arakini lemene ndi mai lebitane ita kuno ya gare ngi jare isage daga khalsi ke da kutengi daga adi butigi ni filungunyi bane ime folla kenga ime we butigi gore ngi saga ngare me ngano ko nterin kanda no remme nyanya ken jamane banna gore nga lenyugu kutu kubeni ga kharange nga bane nya engineer nga bane nya dogotor nga ni to ko nimbagandi na tuwa gunkita inya banna goro nga na debenchunya kai na misirun taga na kharan kompon taga na gedunja ba sa rengi walla kilisiren kama qissa ke rempere qissa ke manani manne Allah nti mungu no sere hada mare me umma ga metonyo Allah nta kenkane be sugaru annake qissa fai annandu jara kebe ganga qissa ke no Allah kan nambala gunga nga yagare ken Allah kan nanya Allah fagiri safa khurusun ken Allah wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا كenya nterin kanda no sikire hana yampo maga oidu anga karafurunda Allah gani nema ni khabura ni noro igero sama ke barna no do diga tele ke barna no ndi Allah gano imen surondi no ko tandugo serega na fokita diga me ka kama na yampo mago yampe mo amur ni jamanchu maga Allah gana munye to godanga Allah gana seberi to godanga qur'ano haqilen to yime Allah subhanahu wa ta'ala digan kanu yugoni qur'anen no nga tuano nga seda Allah gere ku digan kanu ben ko ken ko inna ta hadamare mangere fofonya asagere katanyi mai ati famana absara fali nafsihi angana nyangelinte angana nyangelana angali yake sagere katanyi mai wora anti fosrona Allah ken to ni samiu basiru wa man amila salihan fali nafsihi angana golisire nyani nyanyi medanga golisire chaage na anyi mai wa man shakara fa inma yashkuru li nafsihi angana Allah barkan chogonde ke sagene katanyai wore Allah tilla in shakartum la azidannakum angani barka sogoni najidi ndandanga
wa man jahada fa innama yujahidu li nafsi serebe geri na ganen citi an gana siga Allah danga annan na ganen citi Allah battenga Allah kanne an woi an isrono kata Allah ko mon ani nyanyi medanga yawmal qiyamah an kenyi ni dukane wa man yabkhalu fa innama yabkhalu an nafsihi an gana nya bekhileya an gana nya kitiran koteya ya garanti fokita nanga sa garanti fokita nanga fa benti fokita nanga ani nabure nya lemburunga ngalla kenga ana mera na lojiba na ro banke anti yurumandi ni miskine ya soro kusagi be haqqenga ngambara khalsinkiniya ani nyanyi me amanya Allah wa man nakasa fa innama yankusu ala nafsi sere gana sere jamba angana sere debere angana sere korto angana laydu bonondi angana sere gundo farasa ani nyanyi me ay wa man yaksibu ithman fa innama yaksibu ala nafsi angana yango khamuru yango ke ani nyanyi me ko ke taxi man geri kebe nyake yagare Allah da gollun caga di kategeli duna finanu duna ni kede o gara meñi yawmal qiyamah kenna nya musibatul akbar wa musibatul kubra yawma la yanfa'u malun wala banunun illa man atalla bi qalbin salimin Allah gano kanda no wara kanda killen kamma hawari ya garenya no muklusum jabra ngudwa ngata sota barani sudanga ngudwa nganya kamala nguluda mandanga ngudwa ngakara furunchudanga Allah gani nema Allah gani yampa imaga aqulu qawli hadha wa astaghfirullah innahu wal ghafurur rahim wa atubu ilayhi innahu wat tawwabur rahim wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Khirindi Foke 00227 80 36 11 17.